Үндістанның оңтүстігіндегі Пулавур ауылында әйгілі футболшы Леонель Месси мен Неймардың алып мүсіндері пайда болды. Биіктігі 10 метрде болатын макеттер өзеннің үстіне қойылған. Жергілікті жанкүйерлер оларды Қатарда алдағы аптада басталатын футболдан әлем чемпионатын атап өту үшін тұрғызған. Әлеуметтік желіде танымал болған ауылдықтар енді португалдық шабуылшы Криштиану Роналдудың макетін орнатуды көздеп отыр.